je nzi yuko ntabesha mugabo nge muzobirabe gusa hama uzosanga ari jewe je te jure nzokugurira bon sinzi cyo nzokugurira mugabo uzonsaba icyo cyo cyose ushaka bon navugana n'abakobwa ntashaka kuri statut na mugabo bon sinzi yanshize ko nyene naryohewe wa naryohewe ko waryohewe ni ko bashize kuri statut indi yagushize kuri statut and so ndashaka kubaza kubera iki genre bigu donc urimwo donc à fond ushaka kubimenya donc iyo ni vie privée yiwe ndibaze ko muhuriye gukazi gusa I don't have anything to say kuri ibyo bintu muko murambwiye no umenye yuko tubizi vous êtes en couple turabizi birahari en fait you know why ndagiye no Grace Dindi no STV every story matters. Reka ndaramutse bakundi ba STV nkaba nizeye kumeze neza bivanye naho muhererende ni bon ndashima ni wa mukobwa wanyu gusa no musi yambaye amarori ya bleu ya nkuko bisanzwe je rero ngaha ingorane nifitiye umuvite wanje narashika gusa yambwiye ngo ari mu ndira namuhaye adresse mu kamera menu nayo iki kiti gisi nikigumu Yesu we kiraremereye gute urumva seulement reka tumurindire turiko ndashire turiko turapanga genre intebe aho tugira tuzagukorera ni bien hama umuvite wanje sinharagera ko ndamubabwira aracari surprise ariko ndaza kubambwira kandi muraza kumubona kuko njewe mazi iminsi ndiko ndamukorera amatohoza kandi njewe muragiye ngize amatohoza ko ndabaha shokali cameraman nawe peke umujui ata umujui mindo nataka nibakurishe show merci beaucoup DJ akinowe zanje nk'ubodigurisha no wakubita Mungu tuna maombi okay ni bon yes hama nko nababwiye umuvite wanje narashika iyi ni intebe yanje iyi ni intebe y'umuvite wanje yes na muramenya gusa ari très spéciale basha ari très spéciale comment ari très spéciale yuko kwera genre tumaze iminsi tubibona kuri statut y'umuhungu wanyu genre gusa maze kubabwira gutyo rega mcamu devina reka gusa n'abatebeje tubashe kumuhamagara ku telefone kandi tubashe kuvugana nawe mu birenze muze kuvyibonera mwenyine en fait ça merci beaucoup voilà namubonye show ka tubashe kuvugana nawe twumve ko tuza kumutora Allô? Oui, beautiful mambo. Bon, baby. Ugeze hehe gashaka ndakurindiriye? Ndashitse mbona. Wapi sindakubona? Ya, ndi inyuma yawe. Inyuma. Oh, okay sha. Nyaruka. Ya muramubona n'umukobwa mwiza ariko araza umwana w'amataye. Mwana mwiza w'iminwa iregela. Mnambia merci beaucoup ni show. Yemwe nicaye mwibaze ko atari jo ni show malade ni jo mamanda soyez la bienvenue Ora yeah amakuru imi amazing ndakubona mbane ndagushimire kuba wamaye umwanya wo kuvugana nawe thanks uri mwiza rem merci kandi biranshisha abakundi ba STV nk'ubu bariko badukurikirana ni baramenya neza turiko turavugana ariko ubasha kwidondora ukababwira amazina byo babyiza ko yabakumenya bon nitwa Gracie Jemima hama ndibaze ko bidakenewe ko mumenye yomba ngamba mu Kigobe umukobwa n'umushadibu ngo nibigenewe abangu rero mwigira mumenye ko bidakenewe kandi sinuwi wanyu n'uwundi ngo bisanzwe njewe kuba naguhamagaye wewe ma chérie kuba nahamagaye wewe kandi nagushije imbere ya kamera n'imbere y'abakundi ba STV nuko nyene fisa makuru ya wewe na MC Andy ngira ngo uramutse neza ewe ndamubwiye izina rya ndaciye atwenga merci beaucoup
andi abafana biwe abafite contact yiwe muri WhatsApp bavugana amadimisi ariko arashira kuri stati ati azotwereka umukunzi wiwe le 6. Merci beaucoup DJ. Kwanda niyandika ko n'umukunzi wiwe avuga yuko ari n'umugore wiwe le 6 ikaba imbura imisi 2 canke 3 ko itariki y'uno munsi gusa iburi imisi mike. Uno munsi rero njewe nkaba nahamagaye Gracie kubera numvise amakurukuru avuga ari we ko ari we mukobwa wasohokana. So kuri ico naco novuga kubera bon sinzi muzorindire le 6 basi. Oya, utage Tatu. aho dushize muri entre parenthèses ni twomenya exactement ivyo ari. Yabwiye le 6 mwebwe muri genre pressé kumenya uwo ari we. Yeah. Ni wewe amadimisi ashira kuri stati? Ni wewe nyene ashira stati y'ivyo agacakurikirana nayo majambo urumva tutegeza kwi Oui nivyo mutegezwa kuyumvira byinshi kandi n'ibintu bisanzwe. But kuri yo sije naco mvuga vraiment. Oya wo tubwiraga none ngira ngo no guha amahoro nje utambwiye. Nibikunda utegeza kumbwira. Sérieux jewe na Andy ico novuga nta na kimwe gihari genre love story. No. I'm single deja. Hama. Kubesha. Je nzi uko ntabesha. Mugabo nge muzobirabe gusa. Hama uzosanga ari jewe. Je te jure nzokugurira. Bon sinzi ico nzokugurira mugabo uzonsaba icyo cyo cyose ushaka. Mugabo apana umuduga n'inzu n'ibiki n'ibiki. I don't have money. Namarubize. Ya Gracie rero. Reka rero tuvyitega uwo munsi mugabo vraiment moi je suis sûr ko ari wewe kuko none basi zijya stata zishira kwiki agushira kwiki wewe. I don't know ni ibintu nyene bisanzwe. Oya nibisanzwe nje ko atanshira ko ari nje dukorana. Je ko bakundi ba ASTV nje ko atanshira ko adashira ko jinera ko adashira ko cameraman. Bon kugushirako no kunshirako jewe bon sinzi yuko bitandukanye ubwaho je mbona umenga ni ibintu nyene bisanzwe kwera. Bon gushaka umuntu kuri statue ana na je mpora nuzuza aba make kuri statue mugabo nkaca nandika n'ibintu bipusa yuko abantu babona ko uri en couple na. Voilà abantu baca biyumvira ibintu byinshi nyene mugabo bon je nibaza yuko ayo ma statue ni ibintu nyene bisanzwe tu. Nta bintu bisanzwe birimwo ngaho sha reka nje nzobona yuko ari bisanzwe urumva urabuduza aba make benshi kabuduza kuri stat ariko we ashira ko wewe gusa ega nje utambwije ukuri ngaha sindaguha amahoro. I don't know ngira ni chance mfise Chelsea kwa MC yandi urumva yavyivugiye bakunzi ba ASTV urumva niyo yarose Chelsea imbere urumva niyo yarose Chelsea twe nta Chelsea dufise n'abandi nta Chelsea dufise ryari andi hari umukobwa yaje kumutikaga andi atariruka shaka unkunde urankunda vya seri ndagukunda bya serie ze bimbwire neza no vraiment jewe andi ndagukunda bivuye ku mutima kandi cyane reka nkate gatowe reka mpagaraye neza cameraman twagiye ona udemba ije tuzosubira ubundi munsi aramwirutse aranga kumuvugisha Peter Mert tubwire ni wayi wewe I don't know kandi rindira kandi tubwize ukuri yego ndabigize kuri umva ico kibazo sije no cishura kubera je sinshaka kumenya ibiri mu mutwe iwe canke mu mutima wiwe no ntavyo nomenya mugabo mubaza mkumva ivyo abivuga ko bien sûr umva wewe rero uhisemwo kubigira ibanga sinzi ko no vyita merci beaucoup uravyumva ko abihishije ikindi naco araze kutubwira avuze ati nadi nyene yo vyita urumva ya quelque chose kandi sina question ndakubajije nje ndagize intro ndavuze yuko oya reka ndakubwire si question nje si question ndakubajije okay mugabo bon nta quelque chose nta na kimwe ejo nakubwiye ati si question ndakubajije na ka intro nje nigiriye nje nyene en fait il y a rien gusa entre parenthèses naco afise yo bivuga si yego muganje n'ubundi acakeneye mugiranye basigiye kingana gute 2 ou 3 semaines mais akaba nukuri kwimana nimba udashaka gutubesha muzinanye nandi andi ngenda muzinanye nandi ukatuvuga ko muzinanye 3 semaines hama akagira agakira kuri stats ngakujya
ni chance nakubwiye nkuko wabivuze bon navugana n'abakobwa ntashira kuri statut na nina nana mugabo bon sinzi yanshize ko nyene naryohewe wa naryohewe ko waryohewe ni ko bashize kuri statut indi yagushize kuri stade and waryohewe kandi yagushize kuri Ah, merci beaucoup DJ. Eh ben, la ndumva ari bon. Gusa nanjye nakwemereye yuko nje nkasanga ibyo wambwiye. Wambeshe en fait. Acha tuzokina bavuga burale kumburira sindi byo so ndashaka kubaza kubera iki genre donc urimwo donc à fond ushaka kubimenya donc iyo ni vie privée yiwe ndibaze ko muhuriye ku kazi gusa then yes duriye ku kazi ndavyaze sivyo duriye ku kazi no we ari muri industry ari muri entertainment abantu bakeneye kumenya amakuru yiwe wenyene bon twige tuba dushaka yuko tuzana ikintu abantu bataramenya tu vois we aguma ashira kuri stade que le 6 ado présenta meuf umukopine umugore wiwe genre ibintu meze gutyo niyo mpamvu twebwe tuguma tuvuga ati reka tumumenye ataramwereka mbere y'abandi tu vois none mumumenye donc uwo mwabonye genre c'est moi ouais ni wewe mbaza kubera iki ok kubera iki kubera ari wowe uri kuri statut none agupostinga kenshi no umviriza ni statut nakubwiye ko ari ikintu gisanzwe hama est-ce qu'on peut changer de sujet kubera biratanguye kuntapa sur les nerfs alors d'accord mais nitwo pardon kuba ndakudeseve gusa ndiko sanzazije kubera mbaza kubera iki ni kubera yuko ari cyo naguhamagariye genre umbwiye de changer subject ntibikunda bon chamaguka nkigira re ko I don't have anything to say kuri ibyo bintu muko murambwiye no gusa biko birantapa sur les nerfs nyene numva wapi kubera ufite icyo wikeka en fait nuko avec ufite icyo wikeka niyo mpamvu uvuga ati ça tape sur les nerfs kubera ufite icyo wikeka en fait tu vois en fait umva jewe ndi umuntu genre iyo mvuze ikintu nyene nkavuga nti that's true umva kibaru uko nyene mugabo nkavu umuntu akaguha umva bigobaje kubera bihari ça tape sur les nerfs parce que numva ni bihari. Sérieux, je veux pas te manquer de respect. Si je voulais te manquer de respect, j'allais me mettre debout et j'allais partir sérieux là. Bakundi ba ASA TV. Umviriza mwese ndabwire rero. Moi, je suis pas la copine d'Andy. Jewe turonderera handi. Ego vraiment. Uri sûr? I'm sure. Ah bon? Yeah. Okay, it's okay. Reka rero bon, tugushimire kwa wanye natwe kwa waduhaye umuco kuri ivyo bintu bon. Kuba wewe ushatse kutwemeza ivyo ariko on est sûr que ivyo utubwiye c'est vraiment pas la vérité kuko nkungene wabitubwiye na muco urenze waduhaye. Bon, je ne bashima kuba mwanyakiriye mais je vais rien encore parler kuri au sujet vraiment. Yeah, hama I don't have anything to say. Werenga. Niko ndavuga ko ndagushimiye kwa wanye natwe kwa wamaye umwanya kuba watubwiye umva watubwiye genre ivyo twari tuzi ko ari vyo hamuka tuza kuvyanya imbere ya kamera. Reka tugushimire kandi umenye yuko tubidi vous êtes en couple turabidi birahari en fait no why ndagiye no Grace Dindi no turafise amakuru yuko bon atari mu meuf ari bon ni tudi neza reka ndabashimire ndabwire à la prochaine bisous STV, every story matters.